Ya, Rahayu. Para penonton Dhamma TV yang kami muliakan, sebagaimana pertemuan kita dalam jejak Ki Jati ini, kita panjatkan puji syukur kehadapan Sang Maha Pencipta. Semoga semua makhluk di jagat raya ini, baik yang kelihatan, tidak yang kelihatan, yang kecil, yang besar, yang panas, yang dingin, yang lembut, yang gagah, yang bertaring atau tidak, semoga semua mendapat pengayoman, perlindungan, kedamaian, dan kesejahteraan sesuai dengan hukum mereka masing-masing. Para penonton Dhamma TV yang kami muliakan, akhir-akhir ini banyak peristiwa yang sangat menyenangkan hati sang kakek-kakek yang sudah tua-tua ini, karena kebetulan di negeri kita, khususnya di Jawa Timur, ada peristiwa-peristiwa budaya yang besar. Misalnya beberapa hari yang lalu di Krida Budaya di Jalan Soekarno-Hatta sana ada pertunjukan kesenian dari delegasi negara-negara ASEAN, ya. Mungkin ini dalam rangka untuk menyemangati supaya masyarakat ini menyambut baik rencana Asian Games yang akan datang. Yang datang menampilkan kesenian adalah dari Thailand, dari Kamboja, dari Singapura, dari bermacam-macam lah. Menyenangkan sekali. Kakek ini seakan-akan sudah lupa kalau umurnya itu sudah menginjak 75 tahun berjalan, ya. Seakan-akan menjadi remaja kembali. Ya karena apa? Karena merasa bangga anak cucu generasi masih konsis mempertahankan budaya di negeri yang kita cinta ini. Sebagaimana kita sampaikan yang lalu, bahwa seni budaya merupakan satu raut muka terdepan yang harus kita jaga. Dan penonton Dhamma TV yang kami muliakan, mungkin sudah tuntunan dari leluhur, ya. Saya tidak menduga pagi hari ini ketemuan 3 orang sahabat saya, dulur Sinorowedi, ya. Dulur itu kadang Sinorowedi itu terdekat, peribahasanya darah daging urat nadi itu mengalir menjadi satu. Yang satu adalah sebelah kiri kami ini, Pak Dadang, Ki Dadang, Romo Dadang dari Pandaan. Dan yang dua itu Mas Dimas Agus, aktivis Parvi, Persatuan Artis Film, dan Mbak Anum Menik, ya, itu juga tokoh film juga, tapi nanti untuk perfilman khusus untuk minggu yang akan datang. Karena dengan pertunjukan perfilman itulah kita akan bisa memamerkan lokal, nasional, dan internasional. Karena hari-hari ini saya terus terang gelo. Kemarin itu nonton di salah satu studio di Jakarta, seorang tokoh yang mengambil kekuatan gaib, meskipun itu saya tahu pakaian itu ala Sunda, tapi Sunda kan milik kita. Sunda itu milik nasional, milik kita juga. Pakaiannya pakai iket, pakai taring, matanya merah, itu penghinaan besar-besaran. Tidak boleh. Negara harus mengambil tindakan yang tegas terhadap produksi yang menghina budaya bangsa kita. Nah, para penonton, biarlah mengenalkan di hadapan Anda. Tidak disayang kalau tidak dikenal dari saudara kami. Monggo, asma lengkapnya siapa, kegiatannya apa, domisilinya di mana? Monggo, Mas. Terima kasih. Rahayu, Rahayu Sagung Dumadi. Saya Dadang Prianto dari Pandaan, Kabupaten Pasuruan. Saya juga wakil pengurus Parvi di Kabupaten Pasuruan. Kegiatan sehari-hari wira swasta dan sebagai penyelamat budaya. Matur nuwun. Waduh, kalimat terakhir ini, penyelamat budaya, non saya loh, Mas Dadang. Penyelamat itu tidak gampang loh. Ada konsekuensi, satu dibenci sama orang yang tidak seneng, kedua kali itu kok
sampai berani menjadi istilah penyelamat, mestinya lo terus jenang tuh dapat finansial. Fulus itu dibantu siapa, sumbangan dari mana? Sama sekali. Sama sekali. Sama sekali tidak. Cuman kita berangkat dari hati. Dari rasa tanggung jawab untuk menyelamatkan budaya bangsa yang sudah makin digerus oleh budaya asing yang saya kira sudah mungkin pembiayaannya besar-besaran. Jadi memang demikian Mas Jati. Jadi negara asing mulai memasukkan budayanya dan merusak budaya kita supaya nantinya mudah untuk menghancurkan bangsa kita. Memang suatu negara itu, apalagi sekarang sekarang itu sakjane perang bedil-bedilan wis ora usum. Amerika wis pinter, Eropa wis pinter. Wong Nusantara, wong Jawa ya aja dijak gelut. Kita kalah. Wong Jawa ki ngebong menyan ngono wis kekuatane bom ora bledos, mari bahasane seperti itu ya. Itu oleh karena itu mereka itu juga kalau saya cermati lewat penampilan-penampilan tokoh-tokoh apapun yang banyak kesempatan berkomunikasi dengan massa itu selalu banyak menyindir seakan-akan leluhur kita itu orang yang lek gak ditulungi mereka iso lali lek bae dhewe lho. Jaman sakmono nggih buku teko watu gedene sak gunung jenenge Borobudur lho. Kitab suci lho Borobudur menika nggih. Nuwun nuwun nggih. Kala dalu menika kula niku ningali kesenian nggih kalih adik kula Dimas. Kula niku nangis. Kula niku gembeng bareng tuwa niku ningali jaranan Manggala Putra Manggala saking Kota Malang lho. Di daerah Dinoyo. Waduh Mas, kesenian ini pun niku bagus sangat. Nalika semanten nggih nuwun sewu. Kok ya duka mudah-mudahan ada yang liput lho nggih. Tak delok niku kok gak ada iki kanca-kanca pemberita, gak ono pemergo, gak ono fuluse. Kula niki pikir dhewe kadang-kadang. Lah kula niki supe wadol lajeng beto kamera niku kok ya lupa nggih. Kula gadah kamera kecil-kecilan biasanipun kula suka akan kula laporaken kalian Mas Dadang sing kula wentah apresiasi ngriki namanipun Dadang, padha dadange. Niku biasanipun kangge backgroundipun supaya publik lah. Walaupun ya kesusu-susu nggih. Lajeng Mas, kula niku nate nggih ditakeni kalian lare ingkang aktif wonten gereja. Nggih niku wau. Wonten kaitanipun kalian rahayu. Terus kalau wau enjang nggih kirim SMS dari datang kula. Pak Jati, sebenarnya salam yang bagus itu apa sih? Kalau kita ini kan salum ada lagi yang mengucapkan ini nih kabeh salam ki apik. Wong jenenge salam ku wis niat apik, pengen serawung, pengen mengucapkan sesuatu. Ning sakniki niku kan kuatah digabung-gabung. Enten sing Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus enten dianu Om Swastiastu digabung salam budaya gini macam. Semua bagus. Semua bagus. Semua baik. Ini kedawan. Kedawan. Diringkes mawon. Erah. Ayo. Nggih kalau balen niku. Nuwun Kang Mas. Nggih. Kang Mas Jati menika penganut menapa? Maksudipun agami menapa? Oh, agami. Kula niku sarane di lingkungan rumah kula ten Blitar mepet pondok. Nggih. Sore itu uprak-uprak bapak niku ngaji. Nggih sampai niki Islam. Oh, sami menawi ngoten. Lha padahal nggih sami. Salaman. Tapi salam kula rahayu lho Mas. Oh, mboten napa-napa. Justru itu yang benar. Karena orang yang pas ikhlas mengucapkan rahayu, nek wong Islam no kelasipun pun mukmin. Mekaten Mas Jati. Muslim, Islam, mukmin. Niku lek Muslim niku tesih wonten kaitanipun kalian syariat. Syariat itu tata cara nggih. Tata cara misale
nek wong Islam ya satu kudu 5 waktu, kudu sering neng masjid, dan lain sebagainya. Tapi nek neng Islam rodok munggah malih. Salat memang penting, ning ora perlu dipamerke. Ora perlu bangga wong kewajiban. Lah pun ngoten munggah ten ngene Islam tegese niku pamenipun kula. Nalika kula mlebet ten daerah Purwantara mriki celakipun studio Damani iki. Kula niku ten mriki niku tasik sawah. Tur kula manggen ten resek-resek ten jurang ngaten. Program kula pertama ngumpulaken kanca-kanca damel napa? Damel masjid ten ngene sebelah kula cedhek sekolah niku gitu. Senajan to boten gedhe karena apa? Margi kula punya pikiran bagaimanapun tempat itu akan menenangkan. Senajan to sakniki niki lho kula sing melok gawe kalian almarhum sinten ngaten sewu. Tapi mboten wonten margi ngaten ngemis-ngemis wontenan mboten nggih. Waduh pantangan. Nggih. Pantangan. Orang yang tahu hukum kebenaran jelas lek ndamel tempat suci itu kan demi kepentingan Sang Maha. Nun sewu Mas Jati, kadang-kadang menika ngaten. Di pinggir jalan nyuwun sumbangan untuk kangge rumah Allah, buat rumah Allah. Itulah Mas Jati yang sebetulnya musuh saya. Lho wong kene sing diparingi panggen sembarang kok ngenyek Allah. Kan ngaten. Wong percaya karo Allah kene ngalor ngidul kathik kadang-kadang niku proposale tok obyeke mboten enten. Niku sering ngaten. Nah, inilah begitu sudah kumpul kadang-kadang Mas Jati. Nggih. Dum-duman Mas Jati iki biayane. Nggih. Mobil iki nah itu yang sering disalahgunakan. Tadi enten kaca kebetulan iki korp nggih militer ditutaken men. Nggih. Buar ngoten duit itu stempel stempel gampang kok Mas Jati bikinnya. Dan mangke nggih karena kita itu orang ngerti politik nggih. Yaktosipun masalah sosial apa itu kan sudah diakomodir dimanage oleh pemerintah. Nah, para penonton Dhamma TV yang kami muliakan, tentang sosial, tentang sedekah, tentang segala macam itu sudah dimanage dan diurusi oleh negara yang namanya pemerintah. Jangan kemana-mana, masih di depan Jejak Ki Jati. Kita lanjutkan ya, sakjane sebenarnya sakjane sosial atau keadilan sosial di dalam Pancasila yang paling bawah sing bener piye. Waduh, Jati Kusuma karo Pak Duadang lho sange wong medhit ora gelem kelangan. Ayo sapa sing tahu ngelakoni kaya Jati Kusuma aku pengen roh. Saya dulu pernah punya yayasan namanya Bhinneka Tunggal Ika. Saya dengan almarhum yang namanya Pak Yahya orang Batak ya. Dan Pak Tobing yang Pak Yahya itu agamanya apa saya enggak tahu. Pak Tobing jelas beliau itu adalah mendiang itu orang Kristen, gitu. Nate Pak Dadang punya ide, monggo Pak Jati kita ngumpulaken tiang-tiang sing keleleran, turut pinggir toko, lajeng dinapakaken turut pinggir toko, tenempere toko-toko niku kita pendet, tiang niku tiang males. Kita kumpulkan Pak Jati mundut sarung tangan, nggih. Kalih mundut sabun karbol monggo tuku banger duit yayasan tuku niku dijupuk mereka digawa ning kali Bangau niku. Estu niku. Wale mobil ki jang sing kotak tuwa niku nggih mobil kotak tuwa niku diunggah munggah dijukuki kabeh. Nggih butuh pecut wereng ngoten ayo munggah ora gelem pecuti kowe. Soalnya secara hukum kita tahu bahwa itu satu Malang itu kota pariwisata ya, pendidikan. Kalau kathah perilaku-perilaku yang bertentangan dengan wilayah itu kan sudah menentang norma-norma etika hukum daerah. Kalau pejabat-pejabat Semerep lho nggih, lah mboten Semerep suka malih gitu. Lah kuto lebetaken wonten kuto gowoten kali. Nggih nuwun sewu. Kula golek tangan kula anu terus golek spon niku kula gosok rambuté kula grujuki ten kali Bangau ngriku. Napa enten tiyang sing nglakoni ngoten niku? Mboten enten gitu. Lah pun kula ruwesi ngaten lajeng kula kalian Pak Yahya ngaten. Pak Yahya lek mung diresiki tok
Ya awake dhewe suwi-suwi dadi antek dheweke. Lah kok enak men. Tadi kita didik pripun? Monggo golek lemah ora ketang sithik dheweke digeke omah ten mriko. Lajeng ngeten kula sing sakniki dados kantor kejaksaan niku lho Mblimbing Lor lek badhe ten Singosari lek wonten nah sakniki niku riyen niku pekarangan. Kula damelaken rumah ten mriku kira-kira 4 meter musuh 8 meter nggih nampung mereka. Logikane golekne pangan to Pak Dadang. Nggih, nggih. Tapi kula niki akal kula niku kathah. Akal kula niku kathah. Terus kula niku sowan ten Pak Wali Kota. Zaman semanten lek mboten klentu wali kotane Pak Sugiono. Pak Giono. Beliau itu militer. Nggih. Tapi hatinya lembut. Saya. Nggak ngerti kesenian tapi seneng daten budaya. Justru dengan Pak Giono sampai disebut ebese wong Malang. Ya karena rakyat bersatu. Kula sowan mriku Pak, Malang niku RW lek kula ningali niku kok sampah-sampah niku namung dibuntel plastik ditumpuk mboten karu-karuan. Terus apa karepmu? Kula tak damel pasukan kuning nggih gerobak. Lah kula niku gadah tiang-tiang mangke RW panjenengan himbo supaya dikumpulkan sampahnya biar diringkesi sama pasukan kuning. Terus pasukan kuning seluruh Indonesia wiwitipun saking Malang. Sing mimiti jenenge Jati Kusumo. Nun sewu menika wong sejarah jane ngelem pribadi mboten pantes nggih. Tapi pripun wong karepe sutradara Dama TV pramila dirubah jadi Rumit lak Kiprah Jati. Tapi mboten ngaten mboten semerap. Lah nggih, terus ditadosaken Jejak Ki Jati. Nggih. Mbok bilih mereka nggih nyateti wae kelakuane bae niku. Pramila salam rahayu kalau leres. Lalu yang kedua memang kados Mas Dadang utarakan bahwa sosial itu tidak perlu dipamerke, itu tidak perlu dianu karena itu adalah hak pribadi yang nanti kaitanipun sing nyatet itu apa? Sing nyatet jiwane dhewe. Mboten Gusti lek lha apa nyatet? Berarti kan kagungan tangan. Gitu. Lah apa ngawasi? Berarti kagungan mripat gitu. Beliau itu saking hebatnya genjet wujud terakhir yang hebat adalah manusia. Nah, niku mangke kula suwun nggih jenengan kali Mas Dimas mugi tasih pinaringan seger waras. Amin. Dados panitia ulang tahun Mas kula, kawin Mas. Nggih. Kalan Sembodro sing kula rabi nalika semanten. Kapan menika Mas Adi? Kapan? Mbok bilih nek leluhur paring kelancaran perjalanan, Gusti paring kemapanan gesang 11 Februari yang akan datang. Sampun kawin Mas. Wah, kawin Mas 50 tahun. Istri satu-satunya. Ya Sembodro, ya Srikandi, ya Larasati. Menyatu dadi sitok. Mugi-mugi. Kalau pengen ngundang konco-konco, kula ajeng ngedalaken buku. Judulipun menika buku ini yaktosipun ngoreksi tentang bahwa pada umumnya manusia itu gagal faham tentang Tuhan. Lho niku judul mboten anu lho nggih. Nggih. Mboten sembarangan lho kok berani. Saya bisa mengilmiah dan merasionalkan tentang Tuhan tuh apa, siapa, di mana, bagaimana kok. Gitu ketangoten. Kita diberi otak untuk berpikir kok. Enggak sunyatan. Enggak noro buntek. Noro buntek. Nah, ngaten lajeng kula wingi nggih ditageni kalarin nem nalika panggih kalian. Yang Jati itu kan sekarang dipanggil Romo, kelihatannya itu seperti orang yang sudah mapan dalam jiwa, luhur budi kata mereka loh nggih. Nggih. Yang Jati itu mudanya Pak Sudanu. Waduh, lek perkara nomku nak nakal kuwi setengah mati. Yes tuh. Berarti pertanyaannya Mas Jati biyen nakal apa? Ya, mekaten nggih. Nah, menika cerita ingkang menarik Mas Jati. Cobi Mas Jati. Nggih. Nggih niku adik-adik anak-anak nakal hati-hati lho, bocah nakal tuh apik, umumnya iki terginas.
tapi nakal yang terarah. Ya. Satu, kan Eyang sudah pesan berkali-kali, selama pribadi dirugikan ndak usah dipikir. Ya. Gamelan saya di Singosari pernah dicuri satu perangkat perunggu. Dicuri. Saya ndak lapor polisi, tidak marah, tidak. Loh, kenapa begitu? Berarti nggak menghargai hukum. Ndak. Saya tahu karma kok. Nah, saya tahu karma kok. Menika ingkang saya Mas Jati. Ngaten nggih. Nggih, kula dawah, kula anu kemawon nggih mekaten. Wah, aku tiba iki kok karmaku. Ya. Itu yang bagus Mas Jati. Siapa tahu kalau saya dulu pernah di acara keliru. Buddha itu yang betul-betul didengungkan Mas Jati. Betul, leres gitu. Malah sakniki nu kathah wong sing ten mriko ngaku-ngaku pehne neng kono ku dianggep niku wonge Jati Kusuma. Pramila dulur-dulur ngatos-atos. Wonten Singosari menika. Nggih. Orang di sana itu tempat terbuka. Memang ambisi saya untuk Singosari berkibar untuk nasional dan internasional. Bahan bakune untuk cerita wis ana, alasan sejarah wis ana, nggih. Malah nanti tanggal 12, 13 niki kalau ada tamu dari Australia pengen semerep tentang sejarah Singosari yang sebenarnya. Itulah lajeng nalika semanten ngaten kepada anak-anak, satu, kalau pribadi dirugikan ndak usah dipikir ya, kecuali kalau sudah keselamatan loh ya, keselamatan jiwa raga ya kudu bertahan. Upamane saiki dolan mlaku-mlaku neng alas ana macan nyedeki kene, ora mlayu ora ndelik ora bertahan ya keliru ya dimplok tenan gitu. Dimplok tenan. Nah, dan kegemaran kakek ini terus terang aja sejak kecil adalah kula ini remen binatang-binatang sing galak-galak. Kula nalika badhe sunat, gitu. Kula niku mboten purun disunati lho ora ditukokne macan. Lho iki piye to? Bapak kula kados bingung. Macan ki lek tuku ning ndi piye ngaten. Lah kleresan kula niku gadah eyang, salah satu eyang nggih, eyang Sarengat asmanipun wonten Blitar Sultan Agung daleme Bung Karno pojok ngaten. Nah piantune sepuh lek tindak susuran terus ngeten iki lek tindak kula tersebut. Nggih. Lah niku ajeng sunat kula diparani anu, ayo kowe nyuwun apa? Mbah aku moh disunati ora dipundhutne macan. Lah kowe kok lek dimplok piye? Terus gak apa-apa dimplok, aku seneng pundhutne macan. Lah kleresane jaman semanten dateng Ludaya ngono lak kathah nggih. Mbah Sarengan ngono sewu wong sakti kok. Kula niki dipundhutaken macan, tapi mboten gedhe, cilik samanten ngaten. Sak kucing rada gedhe pun samanten ngaten. Kula niki aduh kula cintai ngoten tiap hari tak keloni, tak anu. Lah tan kok capo. Sunat niku lek mesti diobat bius. Barang ngaten turu kula keloni, kula ketoke turu kepati, piyambakipun ketindihan gulune ketinggian ngatenan kula niki. Enjinge pecah, Pak. Aduh, kalau niku nuwangi seminggu ra wis wis. Nangis seminggu mboten rampung-rampung. Nah, kesimpulanipun gesang dengan cinta kasih menika betul-betul satu kekuatan yang istimewa. Terus begitu punya rasa benci, apapun yang dibenci, semut misalnya kita benci. Kebencian itu tertanam di dalam tubuh kita. Lalu nanti menjadi timbul satu gejala di dalam fisik ini duka niku merupakan duka nopo plenok nopo suatu saat, dan bisa juga ke kanker. Lurus. Para penonton Dhamma TV yang kami muliakan, asik ya, masih saya cerita tentang ibu dan kehormatan kita. Jangan di mana-mana, masih di depan Jejak Ki Jati. Ya, terima kasih para penonton Dhamma TV yang kami muliakan. Anda begitu sangat setia dan serius mengikuti obrolan orang berdua, Ki Dadang dengan saya tadi. Tadi saya cerita ya pentingnya dan hormat kita terhadap seorang ibu. Kalau kita taat kepada agama, apapun agamanya, entah Hindu, entah Buddha, entah Kristen, apalagi Islam ya, nggak ada yang tidak mengarah untuk cinta dan sujud terhadap ibu kita. Beberapa yang lalu yang sudah saya utarakan,
bahwa ibu itulah dalam rahimnya ada roh suci yang kalau dipetik sebagai buah kurma, buah koldi ya, kalau sudah dipetik akan menjadi manusia dan akan memikul beban dosa. Kalau roh suci nanti dibuahi akan lahir sebagai manusia, beban dosa itu iso rusak, iso sakit, iso luwe, iso bingung, iso macam-macam. Itu yang dimaksud. Oleh karena itu keseimbangan jiwa ini harus tetap kita jaga, kita manage, kita jaga supaya jiwa itu tidak sampai terbakar oleh nafsu api atau begitu beku sebagai air yang menjadi kutub atau menjadi es. Beku pun tidak bagus ya. Yang bagus siapa? Yang bagus bagaimana? Yang seimbang, yaitu nol. Antara plus dan minus seimbang. Antara siwa dan uma, antara langit dan bumi seimbang. Karena setelah siwa kawin dengan Parwati, yaitu bumi ini, baru ada Ganesha. Ganesha adalah kita. Mata kita sudupkan, belajarlah supaya kamu menjadi orang cerdas, ilmu pengetahuanmu tinggi, telingamu yang lebar, karena alam itu adalah simponiku ya. Burung berkicau artinya apa, gunung meletus itu apa, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Lalu gading itu adalah ilmu pengetahuan. Kalau ilmu pengetahuannya terbatas, percuma. Misalnya orang mengaku Islam ya, tapi hanya yakin kepada Al-Quran, cuma yakin tok kepada Al-Quran tok, menghina kepada kitab yang lain juga belum pengikut Allah sebagaimana Al-Quran. Karena apa? Al-Quran mengatakan kitab ini melengkapi kitab-kitab sebelumnya. Pada satu kitab 6.666 ayat aja belum tentu kalau fasih ya, belum tentu kalau paham. Gitu Mas Dadang. Berarti bacalah semua kitab. Nah, biar enggak satu kitab akhirnya ngino yang lain. Nah, ini sing marai usrek lah katanya. Wah. Emang jadi kados agama inilah yang membuat kita bendeng ceweng. Mestinya agama itu menyejukkan. Menyejukkan. Tapi saat-saat ini bukan. Malah ora karu-karuan. Lah gini kok. Terus pada waktu apalagi menika kita bubar perpilkadalan itu banyak cerita yang aneh-aneh. Salah satu daerah wonten nyalokne dadi bupati napa-napa ngaten, saking pun tek 1,5 miliar napa pinten ngaten, ora dadi stres kungkum kali njaluk kendhat. Nah, entah jabatan, entah kekayaan ki sakjane namung permainan kita waktu hidup. Kudu eling nek mati ki dom sita ora nyangking gitu. Harus balik dadi suci. Lah, terhadap seorang ibu juga penting. Pernah ini suatu saat saya dulu tuh senang naik kuda. Karena saya senang nonton film Koboi dan Indian. Saya tuh senang kalau lihat ada Indian itu, Apache itu. Wah, naik kuda itu juara tanpa pelana loh niku. Berdiri kula tiru-tirutan Blitar itu. Numpak juaran jarane bapak niku Australia gede niku. Kula tumpaki nguwatek-nguwatek bangga sik enom gitu. Tawi bayang ten bendogerit. Saniki nggih maka pahlawan niku dawuhe dados kula tiba berkali-kali. Itulah. Terus karena kuda sudah tidak usum, kula niku gandrung sepeda motor. Lah ini nyebut merek mboten napa-napa karena ini sudah menjadi budaya yang internasional, bukan barang pasaran nggih. Itu Harley Davidson. Niku tumpakan ngaten lek kaya pelanare kuda niku. Wah, ganti niku kula Pak Wadi ngaten. Lah suatu saat kula niku kuliah ten Universitas Brawijaya. Zaman semonten lari numpak sepeda motor dereng enten, tasik sepeda pancal kabeh. Kula pun Wadi. Jeglur dong ngoten kanca-kanca. Jati teko. Wah, tadi. Sarengaten kula pas kuliah niku ditelepon ibu kula saking Surabaya. Ibu kula niku dua. Ibu yang melahirkan saya dan ibu yang membesarkan saya.
yang melahirkan saya asmanipun Suyi, dusun Papungan, nggih. Ibu yang kedua setelah kula mulai SMP kelas 1 dipungut jadi putranya Ibu Wardoyo, kakakipun Bung Karno. Lah, Ibu Wardoyo menawa dateng Surabaya nelpon kula kali nangis. Bu alah lele aku ki nasibku kok elek mentole. Napa Bu? Aku ora oleh mulih ning Blitar, gek ning Surabaya panase kaya ngene. Sinten sing larang? Aku dilarang karo Kodim zaman semanten nggih. Zaman tasik tahun pinten nggih. Niku lak kekuasaan anu niku waduh luar biasa. Nggih, terus kula ngaten pun Bu, Ibu toto-toto benjing dalem jemput ngaten. Benjing dalem jemput. Hari itu langsung kula numpak Adi. Klier ten Blitar. Tunggu kula tawabrak pote Kodim niku. Klier ngaten. Baru karena apa Ibu soal pribadi dirugikan betul napa-napa kita. Ibu kita harus kita bela. Pertapan kita. Nggih. Kota Celeng letnan namine mboten saklo jebutaken damel kuning kalian ijo ngaten cukup pistol dikukang plek deleh ngriki. Ada apa ini? Ada apa? Soalnya kok nuwabrak pot niku. Besok ibu saya Bu Wardoyo sajak pulang ke Malang. Itu piantun sepuh dan pegang peranan sejarah di Republik ini. Kalau mau tembak-tembakan, kula gak iso nugel gelum itu aku. Ketahuan kok lah kok dilalah pistole cepok kleprek ngaten dilalah ya. Pun lajeng kula wangsul tur Malang. Deng-deng ngaten. Nah, waktu itu nggih zaman Orba nggih, itu kan ndak mungkin menyerah to nggih. Ono apa bocah iki kok wani-wani kalau militer padahal waktu itu kekayaan militer. Nggih. Wareng ngaten wapel ten alun-alun Blitar niku masa dikumpulaken masa sing anti Bung Karno dan anti niku anti ajaran Bung Karno kumpulaken bok ngaten. Kula kuliah ditelepon kali kanca malih, jahat mulya ngono. Apa? Iki lho ana apel sesuk iki ana apel gedhen-gedhenan ning ngene alun-alun. Programe lah wis arep baris ngebong omahmu Jalan Sultan Agung Blitar. Alah kula ki kalem mawon. Alah yo bene lah. Iki kan saiki kan dene omahku wayahe enteke dibakar ya ora apa-apa, ora perlu nesu. Lek kula nesu ketok to, wah dadi nesu ngoten. Kono mesti siap-siap. Lek kula ngaten lah mboten siap-siap. Niki karena teorine Pak Dalang. Sing paling sakti niku Arjuna. Lembut nyeblak sampun ning lek wis nesu pun urat karing kalengka diraja. Bareng ngaten pun kula ten Tasik ten Jalan Trip niku wonten Brimob. Kula wonten kenalan asmanipun Mas Gatot duka Tasik Sugeng dono wonten niku ex Cakrabirawa. Kula tepang nalika ali ten istana pengawali Bung Karno. Lajeng ngaten kula dateng, Mas, aku nyilih granat iki Mas loro ae. Tinggi apa granat? Iki lho aku lagi mahasiswa iki latihan. Ya saman lem ngono. Dadi mung ben roh tipene suatu saat gitu. Pengen anulah karena saya itu mimpin mahasiswa akeh juga gitu. Lajeng datang angkatan laut nggih nyilih kula 3 granat. Dadi 5 kula kalongaken mriki. Besoke pas apel niku kula numpak dadi ngoten pun. Kula kalongaken mriki granat kula juaketi ngaten mboten semerep to tendalan. Nggih. Dugi alun-alun kula buka. Kula cokot sito, drong belum mlebu barisan. Ayo, bubar apa mati bareng? Drong, ayo, bubar apa mudiar bareng kula ngaten wis ngamu payur ngaten. Kula waru buyar wasul Malang dulu ngaten. Lah sebelah Blitar kantor CPM. Zaman semanten niku lak wonten bantuan saking luar negeri alat-alat perang termasuk sarana-sarana. Lah CPM kan pikantuk sepeda motor sing anyar-anyar niku. Semerep leten alun-alun peristiwa kula dikejar CPM kali. Buang ngoten lah kula pun dugi mriki kula ngaburi itu. Lha iku ngoyak aku pun mesin kula pateni ten mriki Blitar lek ten dalan sepur sebelah kanan niku. Wadhe kula unggahaken tak plorot nih. Dek ngoten nggih. Kula plorotaken kula tutupi jaket. Kula lajeng kula njupuk ndut tak ben kaya wong tani kula mlaku ten dalan ngoten.
mobil sepeda motor nguyak wur batin goblok kon. Sik pinter jati. Nuwun sewu niki jaran nakale. Tambah menawi ngasta menika. Nggih. Tambah sakti maksudnya. Waduh lan. Wah, kata niku 3 dina, kula mboten wantun wangsul Blitar. 3 dina lagi kula menumpak bis ten Blitar ajeng njiko sepeda motor kula niku hadi kula niku. Tasik wonten teng ngriku kali jaket kula. Kula nyewa sapi diangkat munggah nggih. Nek niki duka kula niki lho niki ya anak-anak, adik-adik. Hukum cinta kasih itu penting, bakat itu penting. Bakatnya apa? Enggak mungkin yang Maha Kuasa enggak beri kita jalan hidup yang baik. Kita lahir enggak bisa minta, nolak pun enggak bisa. Pasti dilahirkan disembadani, tapi tidak akan menjadi sembodo kalau kita tidak tahu siapa kita, gitu. Pak Dadang, Mbah, kakek ini pakaian seperti ini, ya inilah Jatikusumo. Lah itulah Dadang, ya nyatane. Panjenengan kagungan jaran kepang di sana iki. Nggih. Napa namine? Anu menika nggih. Lebih Mbak namung Dewan Pembina. Nggih. Turangga Seto Kinasih. Menika sampun terkenal sangat. Mas Jati sampun dados Pak Dekarwo menika sering kita hadir. Terus setiap berapa bulan sekali kita tampil di Chandra Wilawatikta. Nggih, kalau kaya sing kula critakaken kalau dalu nggih ningali waduh kuda lumping. Tapi nun sewu wonten Pasuruan menika kuatah ingkang anu Mas Jati nggih. Terus penting ya kadang-kadang wah iki golongane senekano setan itu loh. Nggih, makanya dibahas malih ya. Para penonton Dhamma TV yang kami muliakan, jangan kemana-mana. Kita bahas apa peranan seni tradisional. Ya, terima kasih para penonton Dhamma TV yang kami muliakan. Anda masih kerasan ya, agak tegang sedikit ya mengikuti obrolan dua kakek ini. Pak Dadang, saya ingin tahu selama jenengan itu kiprah di bidang perjalanan dan perdadian. Tapi kan bandengan itu kan selalu terkait kalian itu yang dikatakan kesurupan segala macam. Yang pasti pun pripun niku. Mekaten Mas Jati. Terus untuk di Pasuruan, Kabupaten Pasuruan. Nggih. Memang pro dan kontra luar biasa Mas Jati. Kalau kita kumpul-kumpul sudah pakai gini-gini Mas Jati, wah ini golongannya sing nekano setan. Begitu. Padahal kita itu mau menunjukkan Mas Jati ya, di suatu tempat sekecil apapun itu memang ada titah dari Tuhan, titah dari Allah. Jadi kita bisa membuktikan Allah itu tidak bekerja sendiri. Mekaten punya punokawan atau punya sinoman. Mekaten. Jadi di sana Mas Jati kita menunjukkan bahwa manusia itu makhluk yang tinggi sekali derajatnya daripada makhluk yang lain. Betul. Waktu kita memasukkan di wayang seorang pemain itu kita masukkan itu kita itu sanggup ngemong dan sebagainya. Jadi setelah itu kita sebagai pawang itu nantinya menyempurnakan tugas kita, menyempurnakan arwah-arwah yang masih bergentayangan seperti kecelakaan, korban pembunuhan dan sebagainya. Itu yang masuk jadi hewan-hewan yang cuma disembelih tanpa doa, doa apapun dari Islam dari apa, kalau disempurnakan dia tidak akan gentayangan Mas Jati. Seperti kuda yang mati kecelakaan itu masih kadang-kadang menggoda kita. Betul. Ada penampakan dan sebagainya. Disitulah peran kita, di samping kita melaksanakan seni, tapi kita juga menolong mereka untuk menyempurnakan sukma-sukma yang gentayang. Jadi bukan wah ini kan tukang ngundang setan ngobong menyandat sebagainya. Menikah Mas Jati. Saya percaya itu Pak Dadang, karena pada waktu Eyang Sultan Agung Hanyokrokusumo menyerang Batavia penjajah Belanda, itu sebenarnya jaranan itu kan
sebagian gambaran itu juga di samping kerajaan-kerajaan yang lalu sudah ada, tapi dimanfaatkan oleh yang Sultan Agung. Mereka itu justru terdepan. Karena apa? Awang lawis dadi enten rawat di bedil, rawat di meriem. Betul Mas Ati. Dan dilala bedilnya ya macet. Karena apa? Gaib ikut campur. Itulah niku nek ten gene Ramayana, Prabu Rama Wijaya niku dibantu kalian Anoman, Sugriwa, Anila, cacing kanil sampai binatang kecil dia membantu. Artinya Anoman itu adalah pada waktu persenyawaan antara laki perempuan, antara Romo dan Sinto istri ya. Itu kalau orang berumah tangga umumnya yang jadi putra kan 1, 2, mengandung itu kan 1. Tapi begitu persenyawaan antara kiriman bapak yang diterima oleh indung telur, buah goldi, yang kececeran itu ya jadi cuma ndak wujud. Itulah disebut Anoman Anjani Putra. Pramila Pak Dadang kula tindak dateng griya kula lak wonten Anoman 2 nggih. Hampir 2 meteran gede nggo payung kuning sama merah. Kuning itu lambang kemurnian, kesucian sang jiwa, merah itu adalah nafsu yang terkendali. Lah pramila di samping jaranan itu menggambarkan tentang semangat dan dari sisi andil perjuangan besar. Zaman semanten Mas Ati. TNI Polri dereng terbentuk kan setelah kemerdekaan. Meskipun beliau-beliau itu juga dulu pejuang-pejuang yang tak terkoordinir lalu menjadi terkoordinir menjadi TNI dan Polri. Pak Dadang aduh nggih. Nah. Niki bentuk Mas, bahwa orang yang mencintai sesuatu itu akan datang yang dicintai. Kula niku mulai kecil ya jenenge Pusaka Tosanadi niku seneng. Benar kalau mlebet dhateng griya kula nggih. Tertata rapi, indah gitu lah. 3 hari menika kula gadah pusaka, datang pusaka 2 menika ternyata kalau wau kula isuk ten ngene Pakis wonten kadang kula sing ahli pusaka nggih. Mas Heri niku ahli tentang pusaka. Niki sanjangipun piyambakipun katanya ini adalah Tunggul Singosari. Nek blegere Tunggul menika menapa? Tunggul menika memperkuat pengayoman, memperkuat Tunggul Singosari. Niki lek bentuke wondone satriya naga pendhita. Niki naga, niki pendhita. Naga niku nur gaib, cahaya gaib. Pendhita niku adalah manusia yang sudah sadar bahwa dirinya harus menengles tapi berprestasi. Untuk apa? Untuk zaman. Dengan apa? Dengan kekuatan nur gaib. Lek datang pewayangan disebut Bala Dewa. Bala itu kanca, dewa niku div, gaib, gitu. Dan Bala Dewa dipun critakaken pada waktu setelah Baratayuda, sing gesang niku Bala Dewa. Werkudara pecah, Gatotkaca pecah, Antaraca pecah, semua mati. Bala Dewa nu ngantos nggawa teken tuwek, tunduk-tunduk ngaten. Masih apa? Masih menjaga bumi yang namanya Nuswantara niki nggih sampai ngenteni laire Parikesit zaman baru. Lajeng mangke Bambang Parikesit nggih. Nah, Bambang Parikesit niku tegese zaman baru. Zaman baru niku napa? Zaman Pancasila. Zaman baru itu zaman Pancasila gitu. Apa lek nek Pancasila sing liyane lek ndak, sing liyane tetep apik, kitab-kitab suci tetep apik ning arep dadi apik lek ngerti cocok karo zamane dadi ora tumbukan gitu. Nah niki naga tunur gaib lan niki Tangguh Singosari. Sanjange Mas Heri niki asli Romo. Aduh seneng telon terus. Nggih, apa. Nggih. Lajeng menapa atawisipun akhir-akhir ini ingkang dados grenjetipun Mas Dadang. Menika mekaten Mas Yati. Nggih kados
pusaka, nggih kadang-kadang patung-patung. Bagi orang yang tidak mengerti kan, wah ini musyrik dan syirik dan sebagainya. Akhirnya patung padahal itu seni, Mas Jati nggih. Sinten menungso ingkang saged maring nyawa kan ndak ada, Mas Jati nggih. Ndak ada, dihancurkan. Itulah saya itu kadang-kadang nangis, Mas Jati. Wah, kesenian sebegitu indah. Loh kenapa kok gak nalar banget nggih? Dihancurkan. Atau ngaten niku Mas Jati ada yang dibakar, wah iki marakno. Nggih. Ribet dan sebagainya. Ada orang yang ndak bisa mati karena wah pusakane di opong dibuang nang laut, ada Mas Jati lah. Itulah Mas Jati nggih, kata Mas Jati. Malah sing ngajeni niku tiang Eropa, tiang Inggris, tiang Amerika, tiang Malaysia niku agamane Islam umumnya. Nggih, Islam. Tapi ngajeni. Kinten-kinten beberapa tahun yang lalu kula niku ten ngene Comboran ngrika. Kula sering dolan ten Comboran niku, ten mriko kadang-kadang nemu barang sing aneh-aneh. Niku enten tiang tuku keris niku kiloan, Mas. Nggih. Ini sekilo berapa gitu? Berapa Ci? Wah, batinku wong Malaysia. Tanya betul tiang Malaysia. Niku kiloan karena dianggap kalih tiang mriki lek barang sing wis gripis-gripis sing wis kuno niku wis ora kangge. Malaysia pinter. Negara Malaysia butuh kewibawaan yang kewibawaan ini bisa melindungi, ngayomi, menyatukan jiwanya bangsa. Karena sana bukan tempat nyampu keris, tumbas teng mriki kiloan dituku teng mriko. Dugi ngriko, waduh tempatnya digawe bagus, digawe anu macem-macem. Dan sekarang masyarakat Malaysia meskipun kusuk di agamanya, itu ndak lupa di rumahnya selalu ada dan merasa bangga. Ternyata betul saat niki niku datang mereka niku setelah dipimpin oleh tokoh yang lama nggih, yang gagal dalam kepemimpinan. Mahathir sing umure 92 tahun tampil malih. Sing disebut Bung Karno kecil niku. Nah, niku pramila sekarang ini adalah kita sudah waktunya untuk kembali ke budaya. Budaya, menjaga budaya Mas Jati. Pak Dadang ini kita sabar. Supaya tidak seperti Suriah. Nah, betul. Kita jaga itu Mas Jati. Modal kita hanya sabar, telaten, tekun, yakin akan kemurahan Sang Maha karena kita melaksanakan kebenaran. Nah, para penonton Dhamma TV yang kami muliakan, bicara ngalor ngidul dengan Ki Dadang asik. Jangan lupa ya, minggu depan nanti kita bicara pentingnya dunia perfilman. Akan saya undang anggota-anggota Parvi supaya nanti akan memperkuat siaran kita ini. Dan kami ingatkan, jangan lupa dalam Jejak Ki Jati setiap hari Minggu jam 19 malam dan biasanya diulangi hari Senin jam 4 sore. Sudah barang tentu lewat Dhamma TV atau streaming bisa ya, atau biasanya lewat YouTube juga ada. Terima kasih para penonton, sampai ketemu di lain kesempatan. Rahayu. Rahayu.